Lerres, Dek. Sini, Mak. Itu kan jadi coba, Kak. Dek, Dek. Bellek. Bânnya' rèng atanya, Bu. Lè', lambâ' emma' sè tadâ', Ka', sè entar ka Kalimantan sè abinè polè. È dimma satèya ana'na, Bu? Ana'na emma' sè entar ka Sampit, ka Kalimantan, jâ sè abinè polè, jâ akadâ' remma parasaanna. Hah? Sabbhâr, yâ, wes. Bi' orèng tanya'aghi dâ' remma parasaanna, ampon. Èrosarè bi' orèng, Bu. Bân ana'na nèko, Bu. Rammè, Bu, è TikTok. Ya, ya, ya. Ini pesennya kok foto ini. Tang embu' sabbhâr, guys. Makè la èparandhâ, guys. Fuju, guys. Èmassa'aghi apa polè? Engko' bâdâ sè tèlana, guys. Ya. Bâdâ sè pettès. Sè potèna. Sè potèna. Hah? Apa, nah? Bi' orèng ta' ollè dendhaman, meskipun rèng towa, meskipun rèng lakè' rè buru. Ta' ollè dendhaman ko, Bu. Èro ta' ollè bellèsan. Meskipun ètellak lakè' rè ta' ollè dendhaman. Bagi orèng sè ta' ngarassa'è andi' seorang, ta' èdina'aghi seorang bapa'. Mon sè ngarassa'è, Bu, pagghun bâji', Bu. Embu' mendhi apa tadâ' sè buru-buru dilakukan ghellâ'-ghellâ'. Ka', bagi orèng sè ta' pernah ngalamin, ngarassa'è, enga' apa jiyâ pagghun abhilâ, meskipun rèng towa, iyâ, mon coba ka bâlâ iyâ kèya dina'aghi, kandhu'-kandhu' pas dina'aghi abinè, abinè polè andi' ana'. Sè la abinè dina'aghi abinè, ghi' andi' ana', ta' enga'. Pèkkèr, mon bagi sè pernah ngalamin. Makan. Iya. Ya, kok di mana? Pimpin. Oke. Nganceng-ceng, kana'. Baru apa? Ya, itu sih. Nganceng-ceng. Kan ghâtel mon sè rajâ. Ya. Nanti mas. Oh, guys, mon sè rajâ, guys, nganceng-ceng, guys. Ya, guys. Oh, lumba ya. Ghâtel. Ya, itu sih. Kok seneng rèya, guys. Pedes rèya, guys. Cabbhi untuk virus rèya, guys. Asam cabbhi rèya, guys. Setelah tak lanjut ya. Punya enam. Tapi punya lima ngorpeng. Lebih cabbhi. Ya kan, tak usah juga, kan, pedes kok, pedes. Pedes. Emang birunya, Man. Masih merah kotaknya, Man. Kalau tak pedes, merah. Belum. Belum. Ya, guys. Kan, Bu. Guys. Cuk, jiyâ nganceng-ceng aja, Bu. Wah. Tambâi polè, Bu. Pedes ya, kana'. Ya, mon sè na' sè tèla. Iya. Orang kabeh, nah. Kayak enggak nyaman. Ada. Ini sih, tapi baru dia aja kan itu. Dia nggak perlu stop ya. Sè jhâghung bân marangghâ. Anceng-ceng. Ya, cek, cek aja. Yang bina ya, kan, ya. Apa, Bu? Apa itu kok gitu? Kok itu nggak mau boleh? Langsung, tutup. Jenisnya, Man. Itu kan jadi coba, kan? Yuk, sabi. Oh, mati aja, aku boleh terus, Pak. Masa ini lah. Lagi bersama. Nyaman, nyaman petesan ke bayi, Bu? Ini. Ya. Bisa apa lah? Kok tak mungkin, kok ada di kosan. Kurang cabai. Lagi betok. Pondok ikuti ya, guys. Facebook apa ikuti ya? Ada kebayang ngetok. Subscribe. Like. Like. Nah, ya, ya. Enjâ', ya, enjâ'.